Nyob zoo cov me nyuam hluas nkauj, nej tuaj mus dab tsi os? Tus me ais tom no lub npe hu cas? Hli xeem dab tsi os? Puas tau siv xov tooj thiab? Los tsis tau ces npaj siab na, npaj siab yuav xov tooj tshiab na. Nyob zoo nyuam hluas nkauj, npe hu cas? Xeem dab tsi os? Los puas tau siv xov tooj thiab? Es thov lej xov tooj puas laib? Dag mas. Es tus Facebook ne? Nkauj Lis Yaj los? Ua tsaug ntau na. Zoo nkauj ntxim hlub kawg li, yog leej twg xav tau no hu rau nws tus Facebook Lis Yaj na. Cov tus tom no chim chim xwb. Nyob zoo os. Npe hu cas? Xeem dab tsi os? Zoo kawg mas, puas siv xov tooj thiab os? Ua cas tsis siv lawm? Chim chim siab xov tooj ntsawm puas yog? Yog li ntawd ces qhia tus Facebook ho. Khuab Vaj los? Ces ua tsaug ntau na, yog leej twg xav tau no, zoo nkauj ntxim hlub kawg, nws tus Facebook hu tias Khuab Vaj no na, yog leej twg xav tau ces muab tus xov tooj hu los ho. Hais ib zaug ntxiv. Ua tsaug na. Tib co me nyuam hluas nkauj ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj xwb na. Yog leej twg xav tau no hu rau cov Facebook los yog tias cov npawb hu no na. Tseem tshuav ib tug ntxim hlub tshaj plaws nyob rau tom no thiab na. Nyob zoo nyuam hluas nkauj, txhob kov kov xov tooj nrog peb tham thiab os. Ces twb ntxim ntxim hlub thiab los niam pog rov ntsej muag xwb ne. Npe hu cas? Xeem dab tsi? Tig tuaj tom no kom pom ntsej muag kom khav me ntsis seb twb zoo nkauj ntxim hlub thiab los ces yuav pom li pom xwb. Thov txim, puas siv xov tooj thiab? Tus npawb ne yog li cas thiab? Ua tsaug na. Puas siv Face thiab? Siv ces qhia tus Facebook los thiab. Hlub ib vuag li npau suav Vaj no los? Ua tsaug na. Tib co nyuam hluas nkauj ntxim ntxim hlub xwb, yog leej twg xav tau no ces hu tuaj rau cov xov tooj lawv hais los no thiab cov Facebook na. Tib co zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub xwb.